Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр Үрдьүнэхтээх уонна Аллара Бэстээххэ саҥа спутник кварталлары үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. 2010 сыллаахха Хара нэһилиэгин генеральнай былаана оҥоһуллан, саҥа Үрдьүҥэхтээх квартал баар буолбута. Уопсайа 96 учаастак бэриллибититтэн, 29 учаастага эдэр ыалларга уоннааҕыта аукцион нөҥүө түҥэтиллибит. Онтон ыла 26 саҥа дьиэ дьэндэйбит эрээри, ыаллар уота сылааһа суох буолан, саҥа туттубут дьиэлэригэр киирбэккэ олорбуттар. Үс сыл устата көһүтүллүбүт гаас ситимэ бүгүн тардыллан бүтэн, дьиэлэргэ күөх төлөн уота күлүбүрүү майда. Бу кварталы кытары биһиги нэһилиэк инники сайдыытын түстүүбүт. Саҥа оскуола, саҥа детсад дьэндэйиэхтээх. Үрдьүгэхтээххэ биир бастакынан бэлэм олорор Борисовтарга гаас маҥнайгынан киирдэ. Дьиэ хаһаайката күүтүүлээх гаас киирбититтэн үөрүүтэ муҥура суох. Үс сыла быһа оҥоһуннубут, ону гааспытын кэтэһэн быйыл сайын биһиэхэ уот кэллэ, быйыл күһүн биһиэхэ гаас кэллэ. Онон дьэ кыстаары оҥостон эрэбит. Газ ситимин тардааччылар бу кварталга аныгы технологиянан 273-тээх газ турбатын тарпыттар. Бу саҥа технологиянан, саҥа аппаратынан биһиги биир насадканан оннук оҥоһулунна. Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр Өлүөнэ өрүс үрдүгэр Спутник диэн 24 саҥа эдэр ыаллар кварталлара үөрүүлээх быһыыга аһылынна. Бу кварталга улуус салалтата республика правительствотын, ыччат министиэристибэтин кытары бииргэ үлэлэһэн икки сыл устата 65 миллион сууммалаах үлэни инфраструктураны Авангард хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ иилээбит. Алта уонча индивидуальнай жилой дьиэлэр уонна анараа кытыытыгар манна проект быһыытынан стадионнаах уонна многоквартирнай дьиэлэр тутуллуохтаахтар. Бу сылга улуустааҕы Жилстройинвест тэрилтэ Туймаадов АПК нөҥүө сэттэ эдэр ыалга толору хааччыллыылаах араас бырайыактаах мас чааһынай дьиэлэри тутан түмүктүөхтээх. Биир бастакынан бу бырайыакка транспорт техникумун эдэр преподавателэ Валентин Сидоров тиксибит. Икки оҕолоох эдэр ыал икки этээстээх дьиэни талбыттар. Бүгүн гаас күөх төлөнө умайан Сидоровтар саҥа дьиэлэригэр көһөн кэлэргэ былаанныыллар. Молодая семья диэн программанан биһи киирэммит бу дьиэҕэ документ хомуйбуппут. Документ хомуйан бараммыт батын ситиһэн үс проект бар этэ. Ол үс проекттан бу биирин ортокутун таламмыт диэххэ маны таламмыт бу киирдибит. Бу курдук саҥа кварталлар эбиллэн, улууспут инники сайдыыта түстэнэр. Зоя Герасимова, Иннокентий Максимов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.